Pa parti di adiccion, e persona no a yega bira adicto den un tempo cortico, ta un proceso cu pa por yega y por hit bottom, ban pone asina. Y mesun cos tambe e proceso pa por sak'e for di einan. Dus pa parti di adiccion, uno ta un problematica cu ta hopi individual, y esey tambe ta loke cu nos ta purba bou di stichting hunto cu e ayudo cu bo ta brinda ta bay na necesidad di cliente. Dus, manera menciona awor, e proceso nan cu nos a cana pa loke ta ayudo psicosocial, tambe e proceso nan cu nos a cana pa e diferente servicio nan cu nos tin pa cu adiccion. Dus mesun cos tambe nos mester uno revisa e programa nan cu ta tin andando, revisa nos regla, revisa nos proceso pa delinea un miho programa pa e cliente. Dus tin caso nan, bo ta haya caso nan di cliente nan cu ta tuma ayudo, pero tin dificultad pa yega na dje, tin dificultad pa acepta esaki, cual ora pa nos ta bira un challenge con ta keda motiva e cliente. Tin caso nan cu e persona aki ta yega un punto cu e mes ta bisa: "No, mi tin cu cambia." Anto ta caso nan cu bo por steun e persona y e por sali hopi mas lihe, pero manera menciona, e parti di adiccion ta algo cu ta varia. Pa mi, pa loke ta awor aki nan e data cu nos cu KPA mes a share cu nos, tin mas o menos den Playa, tin mas o menos un total di 75 adicto mas o menos. San Nicolas mas o menos 50 y di otro diferente distrito nan tambe ta di un careda tambe di 75 pa 80. Dus nos ta papiando alrededor di 200 y pico adicto cu ta problematico, ban pone asina, ariba caya. Mi tin cu bisa ya, cu e edad y loke nos ta bezig, toevallig ayera mi mes ta cu e grupo di cu ta subi caya y bo ta wak cu ya edad ta bahando. Pesey tambe pa nos e parti preventivo tambe ta hopi importante. Dus nos tin tambe proyecto hunto cu EPB pariba, unda cu nos trahado social nan ta bay scol dos biaha pa siman y caminda cu tin vermoedens cu e hoben aki ta usando algun substancia, ta wordo referi ora na e trahado social y na scol ora e por duna e guia. Y no ta solamente guia pa loke ta parti di adiccion, pero tambe otro area nan cu hopi biaha e hoben nan ta door di edad, nan ta pasando den dje, dus e parti di self-esteem, of e parti di haci resiliente, of e parti con pa deal cu presion di grupo. Dus esey tambe ta e programa nan cu nos ta bezig cu ne, paso e parti preventivo tambe ta hopi importante.